Donc, نتقلنا لآخر exercice في هذا الفيديو هذا. Donc, l'exercice numéro 4. OBC est un triangle rectangle en haut. Donc, voilà un triangle rectangle en haut tel que OB égale à 2 cm. Donc, هنا ممكن أنني نضيف هذه القياسات. إذا هنا عندي 2 سنتيمتر. OC égale à 4 cm. On a les angles droits, bien sûr. AOBC est la pyramide de base, le triangle OBC. Donc, le triangle OBC est de hauteur OA. Donc, c'est l'artifaع اللي كيساوي لنا 6 سنتيمتر. Okay? Donc, la base على شكل مثلث اللي هو مثلث قائم الزاوية. وبالنسبة comment dirais-je, la hauteur, les hauts 6 في هذا Ok. Premièrement, montrer que l'aire du triangle OBC est égale à 4 cm au carré. Donc, l'aire ديال هذا le triangle, يعني المساحة ديال هذا المثلث هذا, اللي يعني المساحة ديال لا باز في هذه الحالة كتساوي لنا 4 سنتيمتر. أنا كنعرف باللي المساحة ديال المثلث راه قاعدة في الارتفاع على 2, وهذا سي ان triangle particulier غيزيد يسهل عليا الخدمة أكثر. La première question, donc 1 A, on a S ABC égale OC, pardon, on a S OBC égale à OC fois OB, le tout divisé par 2. OC, donc c'est 4 fois 2 sur 2 égale à 4 cm au carré. La question B. La question B, bien sûr. On déduire le volume de la pyramide AOBC. دونك باش يمكن لي نستنتج لو فوليوم الحجم ديال هذا الهرم انا ديجا حسبت دابا المساحه ديال القاعده وكنعرف الارتفاع صافي دونك ديجا با مال دونك نقدر نحسب نيشان لو فوليوم ديال اذا on a V égale la surface de la base fois la hauteur le tout divisé par 3 et on a déjà SB égale SOBC égale à 4 cm au carré et H c'est déjà la distance OA égale donc, OA égale à 6 cm 7 cm donc V égale 4 fois 6 sur 3. 6 sur 3 égale à 2. 4 fois 2, c'est 8 cm au cube. Donc voilà le volume d'IL, bien sûr, la pyramide SOBC. Voilà, donc je vous la deuxième question. La pyramide AO'B'C' est une réduction de la pyramide AOBC telle que. Et donc, la pyramide, c'est une réduction de la pyramide AOBC telle que l'aire, l'aire du triangle O'B'C' soit égale à 1 cm au carré. Montrer que le coefficient de cette réduction est K égale à 1,2. Donc, il a لاحظتو مزيان في le premier exercice عرفنا كيفاش نديرو التحديد ديال le rapport de la réduction ou bien d'agrandissement en utilisant les volumes. دابا في هذا l'exercice pour déterminer la valeur de K, on va utiliser la deuxième formule, ça veut dire la formule concernant les surfaces. هنا عطاوني la surface ديال O', B', C'.
وديجا حسبت لا سيرفاس ديال او بي سي ça veut dire on va utiliser هاد la formule اللي متعلقه بلي سيرفاس. Et donc dit la question bien sûr numéro 2A. On a K au carré. Puisque c'est un rapport de réduction, bien sûr غناخد العدد اللي صغير نديرو الفوق في البسط والعدد اللي كبير في المقام باش كوم سا يكون عندي واحد لو نومبر اللي كومبري انتر 0 et 1. Donc c'est un rapport de réduction. Donc العدد اللي صغير bien sûr donc غندير S ديال O prime B prime C prime sur S ديال O B C اللي كتعطينا 1 sur S ديال او بي سي ديجا حسبناها هي دونك كتساوي لنا 4. اذا هنا هذه كا او كاري. اذا دابا ممكن نستنتج القيمه ديال كا كتساوي لنا الجذر 1 على 4 كتساوي لنا 1 على 2. بيان سور هذا سي ان رابور دو ريدكسيون هذا راه صغر من 1 بيان سور. لا دوزيام كيسيون شنو قالوا لي غنحسب؟ قال لك on déduire le volume de la pyramide A au prime B prime C prime. On a déjà حسبت le volume ديال la pyramide A au B C. Déjà عندي le rapport de la réduction. Donc c'est très simple. شي حاجة اللي هي بسيطة باش يمكن لي نحدد le volume ديال A au prime B prime C prime. Donc on a V le volume ديال A au prime B prime C prime يساوي لنا K à la puissance 3 fois V ديال A au BC. إذا كتساوي لنا 1 على 2 لو 2 à la puissance 3. هادي ديجا حسبتها ها هي الفوق اللي هي 8. هادي غتعطينا 1 على 8 في 8 غتعطينا 1 سنتيمتر au cube. Donc voilà la réponse ديال la question. سالينا هاد الفيديو هذا حاولنا اننا نصحوا 4 ديال لي زيكزيرسيس. كل اكزيرسيس كيعطينا واحد لا فالور اجوتي واحد الفكره جديده. حاولت نركز ما امكن على لا بيراميد بيسك هاد لا بيراميد هو اللي فيه الصعوبات اكثر. كنتمنى نكونوا لي ميساج كاملين وصلوا. بيان سور نتلاقاو في موعد اخر ان شاء الله. ابيان.